Sono nu! Mitt så glad vittere! Yeah! Au! Þetta er bréf! En það er frá JB! Nei, slakktu því! Komið og bjargið mér! Á dularfullu eiginni en varið ykkur á grimmi! Sjóræningunum! Skelfilega! Sædreganum! Og svarta myrkus! Hafinu! Þetta ár færir okkur nokkuð alveg einstakt, ævintýralegt og safaríkt. Þetta er risastór pera! Hafið þið séð hana? Það er stranglega bannað að eiga svona stóra peru án þess að fá leyfi. Jafnvel þó sé safarík. Safarík! Þið komist ekki upp með þetta. Stöðu undir eins! En þetta er ekki okkur pera. Peruna! Byggt á samnefndri bók. Ótrúleg saga risastóra peru. Bastian, peran skip. Nú getum við silt til dulafullu eyjarinn og bjarga JB. Nú komum við JB. Komdu með í stórbrotnasta ævintýri ársins.